ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่นเอาฮานะครับวันนี้ขยันนิดหน่อยนะครับก็เลยเล่นยาวๆไปนะวันนี้ก็มาในพาร์ทที่17แล้วใช่ไหมฮะ17ตัวไม่ใช่16ใช่16โอเคพาร์ทที่16กันแล้วนะเกมนี้เล่นไม่จบสักทีนะฮะโดยตอนนี้ก็จะมานั่งทำเควสมันให้ไปสเกลิกาดแล้วเหรอยังไม่ได้เจอDandelionเลยกู Cradle used but unworn. Need a bow to accompany me to a friend's wedding. นั่นน่ะดิสงสัยไหมกูก็สงสัยเหมือนกันอุ๊ยใครนะไอ้นี่ถามใครเขียนประกาศแล้วนี่ไอ้นี่ไง Monster? What kind? Big, bad, ugly. If you're interested, drop by the Garren Estate. Ask for Olgerd von Everek. นี่มันเข้าเนื้อเรื่องเสริมแล้วนี่ว่าใจเย็นพี่ผมยังเล่นเควสหลักไม่จบไปกูก็ตายกับพี่เดี๋ยวนะรับเควสก่อนจะตามหาDandelionยังไม่จบเลยนะฮะผมต้องไปหาใครวะผู้หญิงมันเยอะเหลือเกินวันนี้เอาให้จบหาDandelionให้เจอนะไม่งั้นนอนไม่หลับไม่เจอเพื่อนทางนี้แล้วกันวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดนะครับทุกคนเดี๋ยวหลดออฟสปีดรันสูงได้แค่นี้เหรอยิงอย่างช้าเลยครับพี่ทนไหมทุกคนเจอเก็กกะวิไอ้นี่มันจีบแต่คุณหนูเหรอวะไอ้เหี้ยไอ้Dandelionมึงโอ้ดูดิเรื่องหาBaroness don't mingle with just anyone. Don't worry. I'm here to see your chambermaid, Molly. Molly. Out of the way. Baroness is riding out. Be gone. อะไรวะ Geralt of Rivia at my doorstep. Surely this is no chance encounter. Greetings, Baroness. Greetings, General. You're right. I'm here for a reason. There's no mistaking you. But for etiquette's sake.Mary Louisa Lavalette, an imperial general and a witcher meet and know each other. นี่ดูเป็นตัวร้ายชิบหายเจอกันมาก่อน We've met before. And how? Imagine this, Louisa. The Emperor desired a chat with the witcher. นี่ไงเจอตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วไอ้นั่นเนี่ยที่มันมาบอกว่าเป็นแม่ทัพอะไรสักอย่าง Geralt of Rivia now works for Emperor Emir. Interesting.Has Var Emry sent you to rid Novigrad of monsters? Looking for a girl named Molly. Heard she works here. My maidservant. I'm afraid she's currently at the home of my dear friend Patricia Vegelbud. Perhaps Geralt could accompany us. He could speak with Molly at the races. Is that something you'd consider, Witcher? Care to partake of some sophisticated diversion? ไปงานแข่งม้าแล้วไปก็ได้ Well, if on our way then. ไปเลยกูจะได้ไม่ต้องเดินวาร์ปไปเลยว้าวเยี่ยมเขาเรียกว่าใช้คัตซีนวาร์ปนะครับผมทุกคนโหลดไปเลยแจกฟรีนะครับมอดไทยทุกคนนะครับใครก็อย่าเผลอไปโหลดไอ้พวกของเถื่อนนะแล้วก็อย่าลืมเล่นเกมแท้นะครับอุดหนุนลิขสิทธิ์นะครับผม We've arrived. My father owned a similar estate in Bruges.As a young girl, I'd travel there often to ride. Shall we look at the horses? Do you like horses, Geralt? I guess so. Called every horse I've had Roach. The grey mare is Cantarella, sired by Kahir, the champion from Vol. แข่งม้าเหรอ Grey's a nice color. อย่าดูถูกนะกูเล่นในคอมกูยังโหดจะบอกให้ My coin's on the black stallion, Nemrod, purest Nilfgaardian stock. Surprised it didn't salute you, General.
seem to know your horses. No is not the word. Morvran's a true expert. นี่ผู้เชี่ยวชาญ I เรื่อง find ม้า them to be far more honest than men. Must say, I'm curious how you manage in the saddle, Witcher. Mostly just try to stay in it. What would you say to a little race? ได้ Not what I came here for. Don't make me beg, Witcher. Tell you what, win, and I shall give you my finest saddle. Made in Midgard proper of หน้า beautiful แข่งแล้วแบบนี้ให้ของรางวัลซะด้วยแล้วก็แข่งเด้ Why not? Wouldn't mind seeing if your knowledge of horses. นี่ขิงไปอีก So, which steed do you choose, Witcher? แล้วตัวไหนดีอะตัวนี้แล้วกัน The gray mare looks nimble. Besides, knew a man named Kai here once. I'll go with her. I'll not ride with you, but I shall bet on a steed. Nemrod will win, no matter the rider. In that case, I shall try my luck on the Zeracanian Bay. I see no point in delaying this. Let's begin. จัดไปไม่เคยแพ้อยู่แล้วไอ้เหี้ยม้ากูเป็นเจ้าแห่งสังเวียนนะเว้ยเนี่ยจะแพ้โชว์นี่เหงาเลย Riders, ready! Come on, Witcher. Let's see what you're made of. Faster. อะไรอ่ะปากดีเย็ดเป็ดกูแซงมาถึงนี่แล้ว Don'tอะไรวะ spare the horse. ที่อยู่ดีๆมันก็หยุดไปงงมาก Come on, Witcher. Let's see what you're made of. มอนอะไรกูแซงมึงอยู่เนี่ยฮัลโหลโหไกลว่ะ Don't spare the horse. หมากูจะเหนื่อยแล้วโอ้หมาเหนื่อย Come on, Witcher. Let's see what you're made of. แซงกูไม่ให้แซงหรอกบอทมันโง่นะเกมเนี้ยมันจะแซงเราไม่ได้นะเพราะถ้าเราขวางมันนะไอ้เหี้ยม้าเหนื่อยง่ายสัตว์ตัวนี้กากเกินเอาชนะ Slow now. ชนะแบบอีซี่ What a thrill! A beautiful victory! Thanks. For one for whom every horse is a roach, you carry yourself exquisitely in the saddle. My congratulations. That is yours. เย่ Now, could I talk to your chambermaid, milady? Ah, yes, Molly. That is why you came here after all. The portly young woman. That's her. Speak to her. And you must find us when you're ready to return to Novigrad. We'd be delighted to join ถ้า you. วาร์ปกลับไปด้วยโคตรแจ่มโอเคเดี๋ยวไปคุยกับคุณมอลลี่กันนะมอลลี่เดลิออนอยู่ไหนครับพี่บอกมาเดี๋ยวนี้นะ I'm Molly, my lord. Call me Geralt. Geralt! That Geralt! The one Dandelion's rescued time and time again. ใครช่วยชีวิตใครกันแน่วะ ตอบให้หน่อยแล้วกัน Wouldn't be here if not for Dandelion. Told me all about Yeah. your adventures. How he'd ready you for battle with his songs. How he tamed the Karen by playing โอ้ his โห lute. โคตรขี้โม้เลยไอ้สัต I ว์ meant that literally. Dandelion's why I'm here. Came to ask you about him. Know where he might be? No. Sadly, I haven't got a clue. We've not seen each other in ages. เศร้าโดน The ฟันแล้วทิ้ง Baroness don't approve of our acquaintance. Says Dandelion's a good-for-nothing layabout. Can you imagine? ก็จริง But... or maybe his sister could help you. Such a nice girl. น้องสาวเหรอ Any chance you remember your last conversation with Dandelion? Of course. He came to borrow some coin for a barge. What? Why do you need a barge? To take me on a romantic cruise of the canals by the light of the moon. ยืมเงินไป Said พา there'd สาว be ไปเที่ยว strawberries and that wine with the bubbles. And he'd sing me arias. โอ้ไปหลอกเงินเขาอีกไอ้เดลิออนมึงโอ้โหน่าเกลียดจัดต้องแฉล่ะ You do realize. Sure he does. Saw him myself. Funny, she don't look like him at all. Blonde, for starters. Maybe they've different fathers. Mm-hmm. Different mothers, too. Maybe. But you could see he cares for her. Looks after her. The way he carried her packages and... Know where I can find her, Dandelion's sister? I know. Whenever I asked Dandelion when we'd visit her, he'd grow all quiet.
and then change the subject. โอเค Thanks, ไม่ Molly. รู้อีก Wait, before you go, I've got a request. อะไรนะ Dandelion told me once he'd show me his etchings, but he never did. I'd so like to see them. Won't be too hard to convince him. He loves showing off those etchings to anyone he can. Oh, that's wonderful! Thanks, and good luck to you on your search. แล้วกูจะเจอDandelionไหมเนี่ยไอ้เหี้ยมากลับบ้านละ Ah, go. ไป Gladly. It's a long way to know. I'd say the same. คือการว้าไปแหละเกมมันก็ดีนะเนี่ยวาร์ปเข้าโนวิกาไปเลย ขอบพระคุณ And here we are. Thank you for your company. Likewise. เจอกัน See ya. ยังไงต้องไปหาใครอีกวะไอ้เหี้ยเวสพูล่าก็ได้ปะลองดูโหแล้วเดินอย่างไกลอยู่ไหนวะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวนี้แล้วอุ้ยไอ้ที่คนนี้อยู่ตรงนี้เองอ่ะคนนี้ก็ดีกว่าเนี่ย109เองชนทหารยาวปัก Watch where you step. มือวอสบวกปะล่ะเก่งกับทหารแล้วเกินทหารโหดนะเนี่ยผมเนี่ยของมีฟูนะแล้วของฟูเนี่ยสามารถลองบิวกับทหารได้นะครับทุกคนเกมนี้มีบิวด้วยนะอุ้ยยายเฮ้ยไม่ตายพ่อมึงเฮ้ยทำไมไม่ตายวะ ไอสัตว์เป็นเพราะใช้การกิ้งแบบสุดเท่ของผมยังไม่ตายตายเลยอันนี้เป็นครูสอนเด็กมึงนี่จีบไปเรื่อยไอ้เหี้ย Excuse me. I am she. Wait outside. Class is in session. รอไม่ได้ Sorry, can't wait. Hear about... Geralt, I know you. I know you อีกแล้ว Fine. If you're eager to join in the lesson, you're welcome to. Children, sadly the ratcatcher has a fever today, but in his stead, we're honored to welcome a witcher. ให้กูมาสอนเด็กอะไรวะเนี่ย but... This is grand! โอ้ You shan't disappoint them, will you? So, who would like to ask the first question? Me! What's it mean that witches are lecturers? วิเชื่อหื่นกาม 9! 8! In that case, wait a few years and I'll tell you. Children, what's the meaning of this? Next question. วันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่เลออน True witches kill kings. ก็สมควรแล้วอ่ะ Cursed, who's turned into a monster, a witcher might have to kill, even if he's a king. So King Foltest was a monster. What's it like to cut off someone's head? ยังไปถามแต่เรื่องอะไรวะเนี่ย Have a head. Can we try your potions? Enough. That is all for today. ไอ้เหี้ยเด็ก Bid farewell to Master Geralt. เด็กแม่งอย่างเหี้ย I'd have rather had the ratcatcher. กดต้นตีนแล้วถามแต่เรื่อง So โห please ด do tell me, why are you here? ๆกำลังหา I know กำลัง you หา saw เดลิออนนะ Dandelion recent. Oh yes, longest afternoon of my life. He read you his poems. No, we perused the illustrated guide to fungi. Maybe... No. Won't he... Mold. That was his interest. สนใจเชื้อราอะไรป When ระ his มาณนั้น hand abandoned my knee to point at a figure of penicillium, I knew the fire between us had died. Permanently. อ้าวไฟมอด สรุป See Dandelion after the... สรุปไม่น่าได้อะไรนะคนนี้ I even considered granting him another chance, but he never came back to see me. So I... โอ้ Thanks เต็ง for your help. ได้อะไรเลย มีของให้ขโมยไหมเนี่ยเดี๋ยวกูก็มาละ A fighter! ขโมยแม่งไม่ใช่อันเนี้ยอะไรไม่รู้หยิบมาละ
ไปแล้วเวสปูล่าละมั้งผมว่านะเวสปูล่านี่แหละน่าจะเป็นคนที่รู้นะขอเถอะมีอยู่ตรงนี้เลยโคตรไกลยังเมื่อกี้ผมแม่งตกลงมาไม่ตายได้ไงวะหรือกูลงมอดเอามาตัดตกไม่ตายไปวะเอ้าอะไรวะเนี่ยอะไรวะไอ้พวกเหี้ยลูกน้องโฮซันคือไข่เรียบร้อยตายไปหนึ่งเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งเรียบร้อยขาขาดไปเลยกูกำลังต้องการเงินพอดีอีซี่เป็นพวกมาเฟียอะไรโฮซันที่อะไรเอาเข้าเรื่องนี่กูต้องสู้อีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ย Geralt of Rivia, Witcher. White Wolf, they call you? ทำไมกู You stand accused of offending religious sentiment. We've orders to take. อะไรวะอยู่ดีมาจับก็มาดิ Dead body. Told you we wouldn't fool him. Well, you're due a beating. It will just be more of a challenge. Remember the preacher who spoke of witches and witchers? A man you humiliated before his อ๋อ faith. ไอ้เฮียนั่นแล้ว He asked that we administer ที่เราไปด่ามัน on นะ his behalf. Your last rites. เราลงต้องต่อยหรือต้องฆ่าแล้วนี่มันฆ่ากูนี่หว่ามันเอาอาวุธออกมาเลยไอ้เฮียตายหาบนะเฮ้ยเฮียมันอึดนะเนี่ยโอ้ยังอึดเลยสัตว์แต่ผมสู้ได้อยู่เรียบร้อยขาขาดไปหนึ่งยังไงพี่สู้ป่ะสู้เปล่าเฮ้ยแม่งอึดสัตว์ไอ้เฮียด่ากูยังไม่แรงเหรอตัวขาดอีซี่มีเนื้อให้กินด้วยป่ะรูศพชอบจริงเลยรูศพ Got my eye on you, White One. Help a poor bloke out. มาเหอะมาได้เรื่อยๆนะพร้อมบวกนะว่าคนนี้ไม่ใช่แล้วอยู่นอกเมืองผมจำได้ถ้าจำไม่ผิดมันจะอยู่ในโรงเตรียมนะอีกคนเฮ้ยแต่มีคนที่อยู่ตรงนี้เลยอ่ะคุยกับเขาก่อนไหมนี่ตรงนี้เลยวันนี้จะรู้ไหม I'm Ow, a friend of who's Dandelion's, looking for Elial. You've come to the right spot. You Elial? Yes. Now pick your jaw up off the floor. Sorry, Nah. I thought Elial was one of Dandelion's girlfriends. Oh, so it's that. Wait here. หรือว่าDandelion ปูเอาหมดทุกเพศเป็นไบเซ็กชวลนะครับผมนี่ Any better? So you're... Elial. Did you and Dandelion... how did you two meet? I met him one night in a tavern. He was blind drunk. อ๋อเมาไม่ต้องรู้แล้วแหละสรุปมึงไม่น่ารู้แล้วนะ Oh, stop. He wasn't so drunk as not to figure it out. Besides, men don't interest me. I told him that from the start. Luckily, Dandelion's an open-minded fellow. We had a lovely evening. He became a loyal customer afterwards. อย่างฮาเลยเห็นเมื่อไหร่วะรักสุดท้าย I tried many times to talk him into a decent doublet. When did you last see him? Some time ago. He brought in one of Zop. Odd. น่าจะไม่รู้นะคนนี้ ขอบคุณแล้วกัน I can help with much. thank you Dandelion กูโคตรเอาหมดที่เอาสุดๆเขาได้หมดจริงๆคนนี้โอเคไม่เป็นไรเหลือคนสุดท้ายแล้วครับเวสปูราในต้องเป็นนางแน่นอนนางจะต้องรู้ความจริงนี่ก็จะต้องเตือนDandelionให้ได้ Junior, claims you อะไรเนี่ย I will get you every last copper, with interest. Give me a week, please. น่าอย่างแก่ Horson's no banker. อ๋อ He's an โฮซัน honest เนี่ยที่ไม่ชอบมาตีเรา Pay on time, ง you ง get อยู่ดีมันมาตี protection. ทำไมวะ You don't pay. เอ้า What you hollering for, stupid wench? What you hoping for? กูนี่แหละอัศวินขี่ม้าขาวเนี่ย Close enough.
ไม่มาแล้วพระเอก Keep out of this, greyhead, not your concern. เดี๋ยวกูจัดการเอง This Bueller's got someone ไม่มี else's ตังค์ protection now. จะฆ่ามันให้หมด Really? Who's that be? Mine offered her a better rate. All right. So, let's see if you're a good bargain or just cheap shit. มาเหอะมาเหอะมาเหอะกูทำไมหอกไอ้เหี้ยนี่หอกยาวสัตว์ต้องฆ่าไอ้เหี้ยตัวหอกก่อนเรียบร้อยโอ้ยกูกดคิวไม่ติดเหยียดแม่ตายไปอีกหนึ่งเรียบร้อยกระจอกว่ะเฮ้ยตายหมด Covered in blood, all of it. So much work for naught. No need to thank me. It was nothing. Sorry. Well, don't get me wrong, I'm grateful, but everything I had. เอ้า I just แก้ปัญหาด้วยกำลังมันง่ายสุดแล้วพี่ผมไม่สนใจหรอกจะถามนั่นเป็นร้อน We I don't. Wait, I know you. You're that witcher I near clobbered with a vase when. Well, when you kicked Dandelion out through the balcony. Actually, he's the reason I'm here. Know where he is. probably out whoring. That horse pheasant. That lying scoundrel. Ouch. What did he do to get your goat? Same thing as ever. Prize bullshitter came back saying it was till death do we part this time. ไอ้ And นี่มันเจ้าชู้จ no ริง more than a week passed before I spotted him in คนนี้ไม่ค่อย Harbourside, สวยอะ strolling with some เฮ้ยพี่เดิน troll ทะ on ลุ his arm. พี่เดินทะลุเชือกไอ้สัตว์ Last straw. All those questions about the washerwomen at the bathhouse, then this. I beat him black and blue and threw him out on his ใจ ear. เย็นหนูใจเย็นนี่หนู This woman he was with in the harbor. Who was she? Claimed she was his niece from Kovir. Ha! Horvir, more likely. Corset so tight her eyes were popping out her head. His too, come to think of it. An artist or, An โอเค artist. ไอ้คนนี้รู้จริง or a whore. Apparently Dandelion was seeing a Troberitz, a blonde most. That's the one. Wait, แคโรเนต้า Calanetta. แคโรเนต้า Sounds like an artist, a foreigner, and a whore. ไอ้กระดาษเขาอยู่ได้ Three in one. คุยด้วยแล้วหงุดหงิดไปแล้ว Thanks for your. กูได้คำตอบแล้ว when I find Dandelion. No. I mean, tell him he's a two-faced snake, ก็ but ยังรักเขาอยู่โอ้ไอ้นี่โอเคกูได้คนพบละแต่แล้วกูก็ไปหาพี่เตี้ยนะฮะพี่เตี้ยมอชอพี่เตี้ยอยู่ตรงนี้เองดีกว่าโอเค Get out of my sight. พวกนักล่าไม่หมดจะต่อเมื่อไหร่เฮียกูฆ่ามาแล้วตั้งกี่คนนะน่าจะมีสถิติแล้วว่าเราฆ่ามากี่คนแล้วนะสกายริมมาไงพี่เตี้ย you're back. เอาไดโนคูกมาช่างเถอะ Nice bird. So, how'd you do? Learn much? คิดว่าข้ารู้อะไรบางอย่าง Women on my list hadn't seen Dandelion in a while. Thing is, Mr. What's she supposedly like, this lass? Blonde from Kovir. A Troberitz Carolita. parent. It's Priscilla. Aye. พิซิล่าอ๋อนี่รู้จักใครคือพิซิล่าวะ Who's this? A Troberitz, like you said. Quite popular of late. Picture Dandelion with a pair of tits. แต่เดี๋ยวแล้วอันเวอร์ชันผู้หญิงเหรอ Interesting image. So how Dandelion handled meeting his female double? I think he fell in love. Dandelion in love. อ๋อคนนี้คือรักจริง Actually, truly in love. Oh, yes. Laddie's head's on fire. Lassie's got him whirling. All right. Guess we gotta talk to her. Priscilla works for the Mummers troupe. Reynard and the Foxen. Whenever they're in town, she performs nightly at the Kingfisher. แสดงว่า Sentenced to an แสดงว่านางต้อง evening สวยมากๆแน่ๆเลยนะไม่งั้นก็ได้เลยว่ามันเจ้าชู้มากเลยนะถ้ามันตกหลุมรักใครสักคนได้จริงผู้หญิงคนนี้ต้องแบบสวยโคตรไอ้นกคูนี่มันมาจากไหนวะเนี่ยไปเจอเพซิล่าเพื่อจะไปตามหาไดเรออนไอสัตว์แล้วกูจะเจอไดเรออนเมื่อไหร่วะเกมหมาไอ้เหี้ยเควสยืดที่หาย Willows.
listen to me, idiot. ไปเป็นไรทำไมเดินไม่ได้วะเดินแล้วก็ตุกไปพบเซาทันที่คิงฟิชเชอร์หลังตะวันตกดิน ตอนนี้ก็ตะวันตกดินพอดี When suddenly up he pops and heals me. ทำไมผมเดินแล้วมันกระตุกวะ Leprosy one Huh? minute, next thing I know I'm bankrupt with no Tại means là to phòng. earn my livelihood. Better luck then. Me? The more I drink, the clearer I think. บุคคลลึกลับเต็มเลยวะเอ้าบุคคลลึกลับหมุนได้ อะไรวะเนี่ยเริ่มมีปัญหาอีกแล้วเฮีย เกมกูนี่เห็นนะครับบุคคลลึกลับหมุนแบบควงสว่าง ไอเกมนี้มันมีบั๊กด้วยเหรอผมก็เพิ่งรู้เนี่ยไอ้เหี้ยหรือว่ามันเล่นมากๆแล้วมันแหลกมันเป็นอะไร Hero เนี่ย ready. ฮาสัตว์ Come on, let's ไหนเขาดูเลยดิมันจะสวยสักขนาดไหนเฮ้ยเชี่ยสวยจริงกูจะแต่งตัวอะไรวะนะมันจ็อกเกอร์กูจะสวยมากอะออกแบบตัวละครได้แจ่มแมวจริงขอดูคัสซีนตรงนี้ก่อนนะปกติจะไม่ค่อยปกติจะข้ามอันนี้สำคัญต้องดูเพราะนางสวยเกินผู้ชายทุกคนจะต้องหยุดมองโอ้โหรองเท้าดอทเจเป็กไอสัตว์โทษทีผมปรับต่ำไปงั้นไม่งั้นมันแหลกมันสตรีมมันอัดไปด้วยไงมันจะแหลกมีแต่พวกคนรวยๆมาดูทุกคนแบบหยุดสายตาเลยว่ะแสดงว่านางต้องมีอะไรทำไมเกเรตมันมีเป็นแผลเต็มหน้าแล้ววะน่ะไปโดนอะไรมานะ These scars long have yearned for your tender caress to bind our fortunes. Damn what the stars are. Rend my heart open. ยอด Then your love profess. แต่ว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เจอเดเดออนนะต้องข้ามโอเคได้เห็นหน้านางแล้วนะครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนเพราะมันน่าจะร้องจนจบเพลงเลยอูร้องไห้เลยครับทุกคนโอ้คือคนในโรงเตรียมร้องไห้กันเลยอะยอดแสดงว่านางต้องมีเสียงที่มีเสน่ห์มากๆแต่เกลแลดกูไม่มีอารมณ์แล้วนะไร้อารมณ์ร้องไห้เลยแล้วเสร็จยังอ่ะการแสดงจบเกลัดถึงกับซึมโอ้ยุคตบมือเลยว่ะเฮียขนาดเกลัดถึงยุคตบมือยอดอะไร I know him. ทำไมอ่ะ 'Twas him murdered some Temerian boys back in White Orchard. Silence, woman. We've come to hear music. A murderer? กูไปฆ่าใครมา There's a war on. Some die. Oh, please, argue this out elsewhere. Squabbles and rows again. And I was told this was a decent establishment. ไปฆ่าใครมาวะกูลืม try no get out. He risked his noggin to save someone else's arse. Save, you say? He murdered folk. อีป้านี่ใครวะเด็กโด Don't น let him provoke you. There's the door. Settle this outside. Come. I wish to listen to music. Music! Cultural capital of the world? The fuck it is. ทะเลาะกันเฉยอีป้านี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนกูตบ Permits me to introduce this here's เจอ Priscilla, มนุษย์ป้า known also as Calinetta, as lovely as she is talented. And this Is Geralt of Rivia, I know. Dandelion's told me a great deal about you, and I've listened with bated breath. Don't be surprised. After all, doubt I could think of a more fitting subject for a ballad than a witch's love for a sorceress. Or should I say, sorceresses. เจ้าชู้เหมือนกันนะแกล่ะ Seems Dandelion was meticulous in telling my story, down to Splendid. Very funny, truly. So, see you later. เอ้า Not here. Come with me.
อ๋อมันน่าจะ There a reason for all this sneaking around? มีเหตุผลอะไรที่ต้องหลบซ่อน When last I saw Dandelion, he told me he was planning a heist. Oh. Siggy Reuben's vault. Shut up. And I've not seen him since. จะเป็นปล้นสมบัติใครวะไอ้เหี้ย Let me guess. Well, he's not driven up in a gilded carriage laden with jewels, so I should think so. โอ้โหได้เลยออนอะไรของมึงวะเนี่ย Everywhere. But it seems an army of tongue-stealing cats has overrun the นี่ไง city. โฮซันเนี่ย I learned only that he raised a ruckus at Horson อ๋อ Jr.'s lair. เข้าใจแล้ว And มัน Horson's men chased him all over town. Horson Jr. Doesn't ring a bell. Biggest prick in Novigrad. Not literally, กู but ฆ่าลูกน้องมันไปเป็น10แล้ว You're not a fan. But what did he do to you? Try the whole town. He's one of 4 bosses who control the city's underworld. The others being Siggy Reuben, Carlo the Cleaver Varese, and the King of Beggars. the rascal. At least he didn't cross the church as well. Bring that venerable institution into it. We'd be in deep then. เฮ้ยต้องไปช่วยใช่ Here นะ I go again, rushing to Dandelion's rescue. He ought to pay me a salary. Whoever he is, I sincerely doubt he's in the mood for jokes. Nor am I, in fact. Relax. I'll get him out of this. Gotta talk to this Horson first. And Siggy Reuben. Know where I might find them? I don't know about Horson, but Reuben runs a bathhouse. Careful though. He's a dangerous character. นี่ยูเวนเหรอ So am I. นี่ I don't doubt it. กูอันตรายเหมือนกัน But Dandelion's not. I beg you to hurry. Let me know as soon as you โอ้ know. นี่ก็รักเดเลออนนี่ว่ะโอ้โหตายแล้วไอ้เหี้ยเดเลออนมึง Bugger all to do อ๋อคือ here. เขามาหลงเพซิล่ามันเลยแบบ Back to the ผู้หญิงคนอื่น road. มันเลยทิ้งมาเลย Got Poppy to น้องสาวไว้อะวัสดุ Do you seek to get me โอเคเควสเสร็จแล้วโอ้โหงั้นยังไม่ได้เจอมันอ่ะน่าจะอีกนานนะฮะก็ถือว่าเจอว่าที่เมียเพื่อนไปก่อนแล้วกันโอ้เควสโคตรจะยืดงั้นต่อไปเดี๋ยวนะเควสอะไรผมกดไว้ก่อนนะไปที่โรงอาบน้ำเดี๋ยวภารกิจรองผมรู้สึกยังไม่ได้ทำเควสของคุณบาลอนเลยนะนี่นะฮะบาลอนเวล9อ่ะเนาะไปช่วยเมียเขาหน่อยได้ไหมยังไม่ได้ทำนะโอเคเดี๋ยวพาร์ทหน้าเดี๋ยวเราไปช่วยบาลอนกันดีกว่าช่วยเมียบาลอนเขาหน่อยนะเขาถูกพวกไอ้แม่มดเทียนั้นลุมไม่นี่อยู่เดี๋ยวเราไปช่วยเขาในพาร์ทหน้ากันดีกว่าพาร์ทนี้ก็เบาๆแค่นี้ก่อนได้เจอความสวยของพิซิลิก้าพิซิเลียแล้วก็ดีใจแล้วครับผมทุกคนไปชุ่มไปช่วย